Саха сирин бүттүүн киэн туттуута буолуохтаах 9 метр үрдүктээх 12 метр эргимтэлээх туос ураһа этнокультурнай комплекс биир сүрүн тутуута. Бу үйэлээх үлэни ини-бии Яроевтар сүрүннүүллэр. Олох былыргылыы былыргы туох бу хайдах былыр хайдах тигэн оҥорбуттара, хайдах тутан таҥан таһаарбыттарын барытын тутуһаммыт оҥоробут. Саха сирин үрдүнэн хаама ытыктыыр араҥаччылыыр диэбит буолан таккыаҕа моҕол ураһа бэйэтэ. Саха омук олоҕор сүдү суолталаах бултуур бэйэни көмүскэнэр сэби-сэбиргэли, биилээх арааһын харайар биир бөдөҥ түмэл эмиэ бу комплекска баар буолуоҕа. Тимир үйэтин дьиҥнээх дьонноро представителлэрэ этибит диэн көрдөрөн уонна кини суолтатын бу дьоҥҥо эргэҕэ көрдөрөр аналлаах музей буолуохтаах. Биһи убайбыт улуутан даҕатар. Күн бүгүн республика аҕыс улууһун 27 нэһилиэгэр Дьокуускай, Покровскай, Бүлүү куораттарга 300-тэн тахса иистэнньэҥ испэ уонна таспа туоһу тигэн бэрт суолталаах үлэҕэ кыттыһаллар. Испэ туоска буоллаҕына үс араас испэ туос буолар. Холобура бу биһиги харысхал диэн ааттаах испэ туос аттыыр турабыт. Ону таһынан үөһээ айылартан сүгүрүү диэн ынах ойуулаах харысхал тигиллэ сылдьаллар, ону тигиллибитэ. Уонна кыыс хаппахчытын иһигэр бу Борис Федорович саҥа былааннаан талаҕынан атын испэни тигэн дьаһаҕалаан эрэллэр. Борис Федорович биэһэн сыллаах сыралаах үлэтин үтүө түмүгэ бу сылга бар дьоҥҥо аанын арыйарыгар сыал-сорук турар. Балаҕан ыйын 27 күнүгэр биһиги республикабытыгар суолталаах күн буолар. Ити күҥҥэ уолаттар этэппиттэрин курдук туос ураһаны түмүктээммит, туос ураһа аһытын бэлэмниэхпит диэн этилэр. 18 үйэҕэ тутуллубут саха сириттэн көстөн таххыбыт бу биһиэхэ Нью-Йорк музейыгар бар туос ураһа точнай копията диэн. Оччо бу биһиэхэ манна бар буолуо. Нью-Йорка уонна манна. Саханы саха дэппит үйэлээх тутуу норуот материальнай культуратын биир чыпчаал айымньыта буолан, куту-сүрү ыраастанар үрдүк айыыларга сүгүрүйэр, күүһү-уоҕу иҥэринэр ытык сиринэн буолуо турдаҕа. Вера Матвеева, Василий Иннокентьев, Саха телевидениетэ, Таатта.